Tous les rires d'enfants ont les mêmes dents blanches, comme les rossignols dans les plus hautes branches, les moineaux dans les trous du mur. Au rebord des longs toits, comme les hirondelles, leur céleste gaieté s'envole à tire-d'aile avec un son serein et pur. Nul n'est favorisé dans l'immense partage. Richesse et pauvreté n'y font pas d'avantage. Le rire, ce grand niveleur, sur tous les fronts répand la joie égalitaire. Et c'est comme un écho qui fait vibrer la terre et viendrait d'un monde meilleur. Innocence, clarté, leur âme est une aurore que la vie en passant n'a pas troublée encore dans son épanouissement. Et, doux chanteurs des nids plus étroits ou plus frêles, les plus humbles, avec leurs petites voix grêles, ont le plus frais gazouillement. Ainsi, plus tard, au jour que l'épreuve dévore, on trouve des vieillards dont la lèvre incolore recèle un sourire ingénu. Leurs tranquilles regards sont remplis de lumière. On dirait un reflet de leur aube première, un rayon d'avril revenu. On sent en leurs paroles une indulgence exquise et la suavité de la paix reconquise ennoblit leur sainte candeur. Enfants purs, aïeuls blancs, devant eux on s'incline. Qui les voit, fleurs naïves ou tremblantes ruines, révèrent la même splendeur. Car la vieillesse touche au ciel comme l'enfance. L'une y retourne et l'autre en vient. La morne offense des ans et du malheur s'enfuit. Le coucher du soleil à son lever ressemble. Et, diamants tous deux, souvent roulent ensemble les peurs de l'aube et de la nuit.